masuk awal waktu sholat, disuruh sholat. Baru diberitahu akhir waktu. Makkeda Muhammad, masuk waktu duhur. Ternyata waktu duhur itu Muhammad begini, ketika matahari sudah lewat dari atas. Ko assara, ketika bayangan sudah lebih panjang daripada bendanya. Ko mangaribi Muhammad, iya nalabu maneng matanna esso itu sudah masuk. Kalau Isya, kalau bayangan merah itu sudah hilang, maka itu sudah masuk waktu Isya. Kalau fajar di bergaris nyamping, berarti itu sudah masuk waktu subuh. Jika matahari sudah terbit, itu sudah selesai waktu subuh. Di Nabi diberitahu batasnya, sehingga dari situlah Nabi mengatakan, "Ya ko engka tau massempajang, purani roko, tokkong na takko pattauwe, sempajang loroi, ko cappa wettue." Dipurani pas purai roko na tokkong, na tappa pangassara tauwe, makkeda Nabitta, salatnya tetap dihukumi salat pada waktu duhur. Magai, nasaba ulunna engka mopi okko loroe, namo mani ha ikkona engka okko assarae. Kuncinya. Tapi makkeda Nabitta, salat di akhir waktu itu ampunan Allah. Sebab madosa. Itu, ini penting. Jadi, kemudian, iyaro Nabitta menangis, terri. Magi na terri Nabitta, nasaba sempajang 50. Tapi untung, Pak, nengka Nabi Musa. Ini degaga Nabi Musa, manrasai pabbangi. Iya lagi akkalimae mallao lisue, maderri de'pa namarasa kessi-kessi tudanna narewasi. Apalagi ko akkalima puloi mebba siesso siwenni mapeddi ulu. Makanya syukuruki. Nah, ini ambil kesyukuran. Ajina iya dibawa lima. Kemudian Nabi menangis. Saya dapat satu riwayat dalam satu kitab hadis. Bahwa ternyata Jibril turun. Podangi Nabitta, "Kenapa engkau bersedih?" Kenapa Nabitta? "Saya mengingat yang diberikan oleh Allah itu 50. Kok hanya segini yang tadi?" Kemudian Allah memberitahu malaikat Jibril, "Sampaikan zikir ini kepadanya untuk menutupi apa yang telah dia tinggalkan." Nentu ampai, nigi-nigi baca subhanallah akka 33. Alhamdulillah ke 33. Allahu Akbar 33 kali. 33 tambah 17 rakaat, itu 50. Maka itulah jumlah rakaat sholat yang diterima pertama. Hanya sesudah sholat itu diambil itu. Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Jalalo takurangi. Mega tu biasa takurangi. Lessi mangi nasa iya aja na tellu na ngurus. Ini penting. Kemudian, iyaro Nabitta, sebenarnya hadis ini juga berkaitan dengan orang miskin. Engka tau kasiasi, Pak, lo makkutana, Pak, denreng uttana tau sogie. Makkutana, "Ya Rasulullah, ini rulle kala tau sogie?" Kena Nabitta magai. Sempassumpang na cawegai. Sempajang na cau tennangi. Pak, idi jamatta maddenreng uttami. Pole leppa na utta jadi pagaji. Iko to massempajang tuli ri nawa-nawai, de to kena lari unta made. Ade dipagajiki, de to tennang. Iya ko massidakka de nulle kala. Apa? Alena massidakka to, nacawegai. Aga de pigau idi to kasiasi. Makkeda Nabitta melo ko pagguru. Iya ko mubaca iya mukala. Kata pagguruna, ke Nabitta ko pura ko massempajang, baca subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Mukala tu. Monro tongenni tau kasiasi, bacai. Ita tau sogi. Naga nabaca iye. Biasa na made ni ko purani mabbere selleng, sempajang sunnani nabe. Engka nalolongeng iya. Lao topa makkutana tau sogi ko Nabitta. Ya Rasulullah, aga tapaggurungi nonro? Makkeda Nabitta, makkeda denru le kala tau sogi. Nasaba nacau passidakkaki, nacau tannatoki massempajang. Kada uppai pagguru, makkeda iya mubaca supaya mukala tau sogie. Tappa makkeda tau sogie, tapagguru ka ya Rasulullah. Guru to ka kasi. Ipagguru no ko Nabitta, mapparotes to kasiasi. Purani pagguru monro tau sogie, makkeda to kasiasi, magi tapagguru ya Rasulullah. Pede nakalani atu. Jadi olo ni tapagguru, ini to kasiasi tapagguru. Kemudian Rasulullah mengatakan, jangan bersedih. Bahkan beruntung pada dua hal. Pertama, manyameng ko matu salimun. Namegai paressa. Tidak lama dihisab. Ko handu-handu mina baju kosa, Pak, tabawa. Makkeda malaikat, aga je minta nayang, ya, aterru bano tama. Tiga urusan. Makanya, hisabnya satu biji nasi itu lama. Sehingga Rasulullah berpesan, 40 hari pakaianku kau tidak pakai, sholat. Satu agak pendek, satu terpotong tangannya. Kemudian disambung kembali. Saba' napalennai wajujunna Nabitta biasa nonro tinrona, nappa lo majjenne. Le majjenne, engkai cokinna matinro ku yase'na lima wajujunna Nabitta. Nyenyak sekali tidurnya. Mitai Nabitta ero wajujunna cidde, pura nasessa, de'pa namarakko. Tapi bajunya kalau dia tarik pasti moto'i cokinna. Nabi mengambil gunting, kemudian dia potong lengannya supaya kucingnya tidak bangun. Itu akhlaknya Rasulullah. Di situlah dia tutupi dengan sorban. Oh, pokoknya di hadis. Pesta nonroi mallakku coki tappa paseri kemmo. Kada lawenjo naiya. Itu di sini kada masalah. Itu cintanya. Kenapa Nabi mengatakan, Rasulullah mengatakan, ketika engkau ingin menyembelih hewan, pertajam pisau supaya dia tidak merasakan sakit. Tinggi akhlaknya Rasulullah. Jika engkau menyembelih binatang, jangan nampakkan kepada binatang yang lain, karena kau telah membunuh dua kali binatang itu. Idi mega, laigere ciddi ke lala-lala matana sedding. Itu ndak boleh, ndak boleh, Pak. Ini adab dalam agama. Ini sudah hampir 1 jam, Pak. Kemudian, itu apa, Ibu? Sitongenna, sempajang. Saya masuk ke inti sholat. Karena ini nanti ada benteng keimanan dan membina persaudaraan. Iyaro sempajangnge, Pak, tellu. Dua, baca, ringerang, gerakan. Gerakanna sempajangnge pulukki malaika'e. Saba' okko langi pertamae tettommi iyatu malaika'e sipammulai ipancajinna, gangka kama lino, tettommi bawang massikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala. Yang di langit kedua rokok tosi bawang, makanya tujuh langit juga tujuh gerakan sholat. Makanya iyatu ampai makkeda to panrita, gerakanna sujud roko'e itu sempajanna malaika'e. Makanya ko engka tau makanja roko'na, makanja sujudna, makanja batena maddaka, maka dia akan sehat tubuhnya. Karena dia dijaga oleh malaikat. Ini penting. Makanya kalau kita buka bukunya Bapak Doktor Orat Songko tentang mukjizat gerakan sholat, kenapa takbirnya laki-laki disuruh agak tarik sedikit ke belakang, ngangkat siku. Perempuan rapat, kemudian agak ke bawah, lurus bahu dengan jari ininya. Bukan naik begini kalau perempuan, lurus ini. Itu hadis. Ketika wanita bertanya, "Ya Rasulullah, ya ku idi makkunrai massempajang, ya kama toga limai pada roni?" Makkeda Nabitta de, "Rapatkan sikumu dan angkat kedua tanganmu sejajar dengan bahu." Supaya de natarakka menre. Kenapa? Tulang siku akan menterapi saraf payudara sehingga tidak kena kanker payudara. Laki-laki kenapa disuruh tarik? Karena tulang belikat itu berputar 60 sampai 70 derajat, jari-jari jantung terbuka. Itu obat asma. Itu hebatnya sholat. Kemudian kenapa kalau kita bersedekap, tangan kanan di atas? Karena ini energi positif, ini negatif. Kenapa jari telunjuk itu disuruh agak luruskan sedikit? Karena ini yang tembus ke jantung. Kenapa ada bulu sedikit di sini? Ini karena ada zat kapur. Pada saat kita bersedekap, ternyata di sini keluar air keringat. Itu karena pembakaran zat kapur. 3 ons zat kapur yang tidak hancur dalam tubuh kita akan meninggal. Maka pembakaran zat kapur paling cepat dalam bersedekap. Itu hikmah sholat. Ini baru gerakan. Ini kuncinya baru. Lain lagi kalau ruku, lain lagi kalau sujud. Tapi saya tidak mau. Kenapa jari ini tidak lurus? Jari telunjuk, jari tengah agak panjang. Kemudian kenapa di sini denyut ada dua? Karena begini, ini kan tidak lurus. Beda. Makanya agama itu luar biasa, Pak. Sholat ini memang luar biasa untuk kesehatan. Tapi jangan sholat karena itu, karena hilang nanti khusyuk. Allahu Akbar. Nanti khusyuknya hilang. Makanya tidak boleh. Iyanatu ampai, Pak. Ya, ko engka tau massempajang tidak ada sempurna. Saba' iya ko napakanjaki gerakanna, lessei paringerranna. Iya ko napakanjaki paringerranna, salai bacana. Iya ko napakanjaki paringerranna sibawa bacana, nallupai rakaatna. Tidak mungkin. Nasaba tellu aga-aga mau disamakan, mau melo mani pakanjaki. Iyanatu ampai engka yaseng sempajang sunna, sempajang pattempele, panappal. Saba' de' nasukku. peristiwa Isra dan Mi'raj. Umar Al-Faruq, karena Umar bisa membedakan haram dan halal. Itu Umar, Pak, kalau dia makan makanan haram, itu langsung dia muntahkan. Perutnya bisa tahu kalau itu tidak halal. Umar. Nah, ada doanya itu. Allahul ladzi la yadur. Kalau mau tahu, apa itu, Pak? Baca tujuh kali sebelum makan. Tidak akan muntahkan kalau itu makanan haram. Yang penting kita bisa istiqomah. Kemudian, Sayyidina Ali diberi gelar karamallahu wajhah. Kenapa diberi istilah karamallahu wajhah? Karena dia tidak pernah melihat kemaluannya selama hidupnya. Allah keramatkan mukanya karena dia tidak mau melihat kemaluannya. Jadi, Pak, anunna tau melo ita. Nah, itu jadi masalah. Bagaimana bisa dikeramatkan wajahnya? Nah, itu jadi masalah. Nah, ini kuncinya. Makanya sahabat ini luar biasa, Pak. Gelar-gelar itu memang Allah yang turunkan. Sembarang itu. Memang ada khususnya. Makanya, iya sempajang naik, makanya kan ada tiga. Baca, iya ko engka tau massempajang, namalampe bacana, maega pahalana. Karena setiap huruf itu dinilai pahala. Iya ko engka tau massempajang, makanja gerakanna, maka dia akan sehat tubuhnya. Ko engka tau massempajang, makanja paringerranna, maka akhlaknya akan bagus. Tabagi. Ko engka massempajang macecero, sempajang makalasi, sempajang korupsi. Padahal makkeda inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Kadang kita menyalahkan ayat, "Weh, masa ada sempajang nanti kan dia makalasi tu." Tapi magi passempajang macecero. Sempajang magi naka passempajang, mapalu nakurangi timbanganna. Atau nalangka balena. Kurangi timbangan atau apa? Sempajang magi napacecero. Berarti salah ayat? Tidak. Iyaro sempajangnge tellu. Iya ko paringerrang makanja narubah akhlak. Iya ko tepat waktui tauwe nalegga sipa ceccengnge. Makanya naka tau tuli naunduru sempajangnge tau ceccengnge tu mani. Karena tu makanya makkeda guru tekali Sidenreng, iya nengka tau makuttu massempajang loro tau macecceng iya. Iya nengka tau makuttu massempajang asara tau malampe mabbekkeng iya tu. Nengka tau makuttu massempajang mangaribi magala mappangewang iya tu. Iya nengka tau makuttu massempajang isya, dega jaji jama-jamanna itu matu. Mannawa-nawa pada kena pigau. Iya nengka tau makuttu massempajang subuh, aja muparennungi jamaah, apa de naselesai. Komitu. Nakkeda malampe pabbekkeng. Yasengnge malampe pabbekkeng tuli monro takkajenna, upakkui matu, upakkui matu, upakkui matu, matinro. Dega jama. Itu jadi, ya, kami itu tuh apa tuh, Pak? Dan nanti saya akan masuk ke hikmahnya. Jadi, ternyata, iya ko meloki ko makanjai akhlakna tauwe, makanja sifana, tania lampena bacana, tapi kanja'na peringatanna. Natu nengka dalam tasawuf dikatakan as-salati ma'al ghaflah, as-salati ma'al yaqdah, as-salati ma'al hudur, as-salati ma'al ghaidah. Ghaflah. Tabbere sempajang, tapi de nokkoro monro paringa Allahu Akbar. Naro mereka naro terus sandala, sandala baru apa yang menarikung kalau dia. Alhamdulillah, Rabbil Alamin, tak guncingan lo muka, rumah turun, kayak menarikung, tak guncingan lo. Rahman Rahim, Allah, dia dapat dikumpul, iya, menaruh, malu, malu. Begitu, massempajang tu di jalan pikiranna. Dengar ramana, iya, mati boleh, iya, jodoh mati jam, iya, sih, boleh. Itu ghaflah namanya. Massempajang dega paringerrang. Iya tau make tu, Pak, namo 50 taung massempajang, iya tau kalasi, makalasi matteru. Karena tidak berubah akhlaknya, karena dia khusyuknya tidak ada. Iya ko meloki ko makanja akhlakna te, suro pakanjaki paringerranna. Iya ko meloki ko mega appalanna, suro palamperi bacana. Ko meloki ko sehat, suro pakanjaki garakanna. Tapi engka bahayana, makkeda Nabitta, para kaminang makalasie, pellola kaminang makalasie, tau minnawe ri laleng sempajang. Makkeda saba, engka ga tau pe minnawe sempajang, makkeda Nabitta engka. Nengka tau rokok sujud de nalempu lekke'na, iyanatu panga kaminang makalasi. Kecuali iyatu tauwe, Pak, tau mapeddi lekke memang. Kuncinya cuma satu. Ya, ko ciaki nakenna peddi lekke sibawa peddi uttu, iba kuncinna. Ko massempajang sunna subuki, alai panguppu Alam Nasrah, rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua. Kennai peddi lekke. Berkat. Iyatu sunna subuh e, Pak. Buku kita ya. Khazinatul Asrar, kitabnya Imamul Ghazali. Kemudian ada satu dalam kitab Bahjatun Nufus dengan Imam Al-Jaisi. Ya, aga mana? Nah, nigi-nigi baca, ini Imam Ghazali. Siapa yang sholat sunnah subuh, rakaat pertama dia baca Alam Nasrah, rakaat kedua dia baca Li ila fi Quraisy, Quraisy, maka tidak ada musuhnya yang akan mencelakainya. Barakka. Iya ko engka tau melo solangiki, iya tala pangeppu'e, tidak akan berhasil. Mau pekko batena memutar politik untuk merusak kita, tidak akan pernah. Nakkeda Imam Ghazali, siapa yang ingin selamat dari tipu daya musuhnya, maka di sholat sunat subuh suruh baca Alam Nasyrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisy di rakaat kedua. Kemudian, dalam kitab Khazinatul Asrar, siapa yang membaca, ini penting, Qul ya ayyuhal kafirun pada rakaat pertama satu kali, dan surah Al-Ikhlas tiga kali pada rakaat kedua, pada ko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Hadis. Kemudian yang ketiga, siapa yang sholat membaca Alam Nasyrah pada rakaat pertama sholat sunat subuh, kemudian Alam Tara Kaifa pada rakaat kedua, maka orang itu tidak akan meninggal hingga masuk waktu maghrib. Kede gurutta, ega memuala. Ya ko meko male pappalampe sunga, de nakenna upaddi lakka siba paddi uttu, Alam Nasyrah siba Alam Tara Kaifa. Ko meko maraja passidekkamu, pada ko massidekka ko ulaweng pada rajanna lino, iyanatu nengka hadis, rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Berkaitan tadi dengan ini. Alai Qul ya ayyuhal kafirun nakaciceng rakaat pertama, Qul huwallahu ahad rakaat ketellu, rakaat kedua. Ya ko meloko, de nacalakai ko musuhmu, alai Alam Nasyrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisy rakaat kedua. Ko meki mala manengngi, baca Alam Nasyrah rakaat pertama, nappa Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua, bacai Alam Tara Kaifa, Li ila fi Quraisy, nappa Qul huwallahu ketellu, mala maneng. Natu nengka yaseng wirid bacaan surah di sholat sunat subuh. Iya ko malampe ladde aja natalai. Kedaki ma, aga sirun, Qul huwallahu ahad. Makanya harus dibiasakan. Engka memang tu, Pak, ada khusus itu. Kemudian, iyaro sempajangnge, magi pe nengka sempajang. Gitu. Tadi ini sudah yang tiga. Magi nengka sempajang. Ternyata, iya tu sempajangnge, Pak, sempajang subuh sitongenna, sempajanna Nabi Adam. Saba isuro sujud Nabi Adam, melo tobat. Bertobat kepada Allah, sujud 40 hari tidak diterima tobatnya. Tangangi sujud nengngerangi. Makkeda wettukku melo ipatama ko suruga, engka oki okko babanna suruga, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Niga iya Muhammadur Rasulullah? Magi nengka asenna bersanding dengan nama Allah, sehingga dia membaca kalimat itu dan ditegur oleh Allah. "Hei Adam, siapa yang mengajari engkau kalimat itu?" Aga naseng Nabi Adam, "Saya hanya mengingatnya ketika aku ingin dimasukkan ke dalam surga." Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Seandainya Adam kau tidak menyebut kalimat itu, saya tidak akan pernah menerima taubatmu." Natu nakkeda to panritae, degaga paddoangeng lettu okko Puang Allah Ta'ala, karena pintu langit tidak bisa terbuka narekko de nassalawat tello ri Nabitta. Degaga sempajang messa narekko de nassalawat tello ri Nabitta. Degaga addeppu-deppungeng napabbarakka Puang Allah Ta'ala narekko de nassalawat tello ri Nabitta. Karena itu yang membuka pintu langit. Itu kuncinna. Makanya sujud Nabi Adam setelah diterima tobatnya dua kali. Sujud pertama nasaba syukurui, sujud kedua karena matahari sudah diangkat oleh Allah sehingga muncul terang. Maka dia to panrita pahakikie. Ko engka masalah de mulle selesaikan. Purani murusu naja selesai. De namelo makketta. Atau engka aga-aga de namelo selesai, sujud paccappurenna sempajang subuh monroi mangillau doang. Aja naleppakangi lillah. Mati mupake. Nalekko patunjuk Puang Allah Ta'ala sebelum masuk waktu. Kunci. Ampai Pak Jenne to. Bisa lima, kanan-kanan baru ke kiri, kumur-kumur baru hidung, nappa majjulu mata, nappa lima gangka sikku, nappa isapu lui siba doccili, nappa bisa jewi. Itu simbol Nabi Adam mengambil buah khuldi. Ma atau nang malai, nappa lette lokko lima biona, nappa nimmau, nappa naita, nappa napatareng okko ulunna, nappa mallala lokko Hawa. Kemudian dia memberikan kepada Hawa, dia makan. Itu simbol, tangan kanan dicuci baru ke kiri, baru kumur-kumur, baru hidung, kemudian muka, baru kepala, baru tangan. Tangan baru kepala, baru ke kaki. Itu maknanya. Sebenarnya itu jenne yang dipaccing. Dipaccing hakiki, makanya itu paccingnya, Pak. Ini terakhir. Sudah 1 jam lebih. Dipaccingang hakiki. Makanya dikatakan an-nadhafah, at-tuhur, at-tazkiyah, az-zakah. Kan eppa paccing to? Ya ko makkeda an-nadhafah, paccing carepa, termasuk najis. Ya ko mai akkeda at-tuhur berarti hakiki. Makanya tu jenne e tania paccing lahir. Makanya ko engka najis okko limana to majjenne, paccingi jolo najis e nappa ki majjenne. Karena wudu tidak membersihkan najis. Maka pura mupake mabbelle jenne'mu, aja mupake massempajang. Macarepa itu. Nah, memang begitu, Pak. Nanti nangka makkeda jenne telluka. Jagaiwi limammu, aja napoji male masalae, jagaiwi timummu ko makkalimummu mopa, aja ko napoji mabbicara belle, aja napoji macaiye. Ko majjulu mata ko jagai matammu, ya ko ulummu jagai pikirammu, becilimmu, ajewe jagai ajemu. Ina biasa jenne telluka nasibawai sipa. Iyatu ampai babu jenne hakiki. Nah, makanya ya ko melo ite massempajang, baju jojo iparessa. Pake baju jojo mapaccing moga, mapaccing pole najisi. Yang kedua, pole nasaba yasengnge hara dua, li zatiha li ghairiha. Kamma cale malengi baju jojo, Pak, melo mitodo, nappa pake massempajang aja la. Sogo itu. Yang kedua, makkeda Nabitta, ya ko engka tau melli waju-waju pakeang 10 dirham nalliangengngi, 9 dirham dihalala, 1 dirham diharam. Napake massempajang itu pakeangnge, de diterima sempajang. De nakkeda Nabitta, de nessah, makkeda de diterima. Ayat dipake. Yang kedua, naronna, de to kana to pura mabbelle. Itu kena pura ki manenna, apa de gaga tau paja kena belle. Ya ko engka tau makkeda de nappa mabbelle, nappa nabbelle-belle. Yang jelasnya pasti biasa maneng. Makanya dari situlah sebenarnya kita istighfar. Kemudian engka yaseng at-tazkiyah, paccing ati. Itu ampe makkeda Nabitta ko sisala ko siba keluargamu, mumelo massempajang, aja lalo paliweng cidi wettu sempajang. Mane nasolangi sempajang. Engka baine mappangewasi balakkainna. Do, Pak, de tu gaga tau siala benena, Pak, de na coddo. Pasti engka coddo salah siddi. Tania lakkai paccoddo ka bainena. Rupa-rupa tu kepannanaka, engka paccoddo ka, engka to patarri, engka to paccidi, engka to maroto, engka to patinro. Rupa-rupa. Tapi engka to namessa. Parah. Nannakangnge matanra. Iya nengka makkunrai manipi timur ase'na pannanakeng. Kita na gurutta biasa ubaca, nasittaika, coba itu. Jilid. Itu tiga jilid. Nabaca gurutta Kali Belawa. Biasa naceramah gurutta Kali Belawa. Sappo-sappo taneng murid na kawan. Nero kita na gurutta nasa. Ide bisa ni kaya monro. Kita bagus sekali, Pak. Itu pikir anatomi. Memang toko. Nengka tau marenni sala-sala, aja musibawangi dangkang. Mage, matanre kala-kalasinna. Nengka tau bukku inga'na, makalasi to iyatu. Nengka tau mappalisu addinna, lari taddekko cappana, nappa rewe rekkoe, ya aja iya ko engka gaga nalekko aja mumu ario, apa nala pi mamate. Gurutta. Nengka tau maleppa arona na malampe, aja muewai, nasaba mage de mulekkana. Nengka tau malampe amputuna, paccarringeng tu. Jadi, engka maneng tu, Pak. Dan dari dulu ulama kita tahu, itu ampe makkeda gurutta ko tassalai nasaba tau makko memang. Tau makko memang aja namanya. Pengajari bawang ni pekku carana ya, makanya iman itu style. Nah, ini tadi. Penting. Ko massempajang ite di-upgrade kembali keimanannya. Supaya rewei pe massamanga teppa e tama, nasaba lai cas tu, perni HP be. Makanya tu sempajangnge engka tu sempajang sunna liwa tanre nappalanna kega. Cappa'na duhae siba pallawangenna mangaribi issa. Karena ada tu, Pak. Itu cappa'na duhae biasa awabin. Pallawangenna mangaribi issa engka biasa awabin. Itu ko engka tau massempajang sunna duha jolo, maele dua rakaat, nappa matanre pi essoe tette-tette 10 pi nappa najama enneng rakaatna, itu masuk awabin. Makkeda Nabitta, pada ko massempajang sunna i 12 taung ettana, yaddampengi dosana 50 taung ettana. Itu awabin, sibawai monrinna mangaribie. Ko to pura massempajang sunna mangaribi, kita berdiri mengambil enam rakaat. Mega tau makkeda sempajang sunna toba, cocok ni. Nasaba memang hadis e makkeda menghapuskan dosa 50 tahun. Sempajang sunna toba, ya ko makkeda awabin cocok nasaba 12 taung ettana nilai pahala sholat sunnah. Barakka'na. Jadi sisala tu. Tapi engka sempajang sunna jarang najama tauwe. Jarang najama. Kega sempajang sunna loro patang rakaat, imonrinna loro. Ini penutup. Sholat sunnah duhur empat rakaat sesudah duhur. Makkeda Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, malampe bacana, metta roko'na, metta sujudna, dua rakaat ciddi bere selleng. Ko nulle jama iyatu, 70 sebbu malaeka maccio massempajang okko monrinna. Itu hadisna. Bicara to jama, Pak. Magai, nasaba biasa pi jama ro 13 menit minimal. Pak, akka 40 ibaca subhana rabbiyal azim, ko to roko. Akka 40 to ibaca ko to sujud subhana rabbiyal a'la. Muppuna minimal 70 ayat. Apa maccio 71 malaika mabbere jama okko monritta. Dia yang ikuti kita. Iya, ko de tulle aja natala, engka ciddi, pasalaki. Aja tassempajang ko de takama atau de tabang. Ko de tabang, kama toni ya. Kapa de tajami salah siddinna nasa Nabitta, maka orang itu akan sholat bersama syaitan. Itu ampai maka Nabitta, "Arihna ya Bilal," istirahatki nasuro kama. Karena semua sholat itu harus ada iqamah. Kecuali yang antara azannya tadi. Iki massempajang sunat duha, kamaki. Iki massempajang sunat tahajud, kamaki. Ciddi sempajang aja tasalai, sempajang sunat witiri. Ya lalu tasalai. Ko pura massempajang sunat isya, tajama memang witiri. Dua rakaat. Pagi rewa. Kada komodo ka matahajud, ndak usah berwitir lagi. Silakan tahajud. Karena wasa witiri patutu, Pak Ustaz, itu keliru. Hadis yang dimaksud Nabi jadikan sebagai penutup itu sholat fardu, bukan sholat sunat. Iya, ko pura ko massempajang mangaribi, aja mau witiri, pura ko massempajang isya, jadikan penutup. Makanya Abu Hurairah setiap selesai sholat sunat isya langsung witir tiga rakaat. Magi tellu rakaat, Pak, sebenarnya, namu sirakami tapi witiri terlambat itu sirakami. Tinggalan. Meni massalawa ni teko subuh na depa na witiri sirakana tala. Oleh sholat sunat witir rakaatan lillahi ta'ala. Mega tu tu salah-salah. Konale dua satu. Maka dia usalli salati sunatil witir rakaataini. Diulu malaikat itu. Pakkattai massempajang sunna ganjil dua rakaat. Malaikat dan nabali ko duai. Saya tetap, saya tetap, niat dia tetap, usalli salati sunatil witir rakaataini. Maka witiri ko dua rakaat. Hanya itu nakada ma'al witri. Atau bagi soful witri. Bagian dari witri. Itu. Jadi harus kita. Makanya itu sirakaki sampai witir. Nasaba saya witir ganjil. Jaga witir biasa tajama. 17. Lima witir 17. 15. 13. 11. Sera. Denaka. Usahakan kita jamin namu cicok. Sembilan rakaat. Rakaat satu salam. Saya dapat ijazah dari gurutta. Masa Sanusi Dahlan. Nigi-nigi tau pannennungengi wittiri asera rakaatna ko wenni Juma'i. Dena mate iya tu teko dena siruntu Nabitta. Rakaat. Oh, penting. Hanya ada hakikat, tapi saya kira cukup sekian. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.